Зәңгәр экрандар янына Ҡасҡын ауылында тыуып үҫеп, Мораҡ ауылында ғүмер кисереүсе, ошо гүзәл, сихри мәлдә үҙенең йәшлек байрамын билдәләүсе Филүз Фәнил улы Йәрмөхәмәтовты саҡырабыҙ. Беҙҙең өсөн ҡәҙерле булған улыбыҙ, тормош иптәшем, атайым, ҡәйнешем, ҡустым, ағайым Филүз Фәнил улы Йәрмөхәмәтовҡа күркәм, матур юбилейы көнөндә ихлас ҡотлауҙарыбыҙҙы юллайбыҙ. Һиңә иң мөһиме ныҡлы һаулыҡ, ғаилә именлеге, оҙон ғүмер, эшеңдә уңыштар теләйбеҙ. Башлаган эштәрең һәр сак уң булһын. Йортогоҙ һәр сак бәхет, шатлык менән тулһын. Йөрәгең арып талыуҙы белмәһен. Туғандарыңдың һәм якындарыңдың күңел йылыһын тоеп, килен менән тигеҙ ғүмер итергә насип булһын. Туған көнең шатлык алып килһен, ә хеҙмәтең илтһен уңышка. Бәхет, изгелектәр яуып торһон, теләктәрең ашһын тормошҡа. Теләйбеҙ һиңә шишмә моңон, беҙ теләйбеҙ тауҙар ғүмерен, бәхеттәрҙең теләйбеҙ ҡояш кеүек, мәңге һүнмәй торған нурлыһын, һыҙылып аҡҡан ҡурай моңо кеүек оҙон булһын ғүмерең, аҡ бәхеткә, аҡ шатлыҡҡа тулы булһын күңелең. Ерҙә һин булғанға донъя теүәл, Барыбыҙға ныҡлы терәкһең, Хоҙай һиңә ныҡлы һаулыҡ бирһен, һин бит беҙгә шундай кәрәкһең. Ҡотлау менән һинең иң ҡәҙерле кешеләрең, атайың Фәнил, әсәйең Рәйлә, тормош иптәшең Зөһрә, ҡыҙың Ралина, апайың Ләйсән, еҙнәң Земфир, һылыуың Милена, ҡустың Ислам һәм өләсәйең Фатима. Матур йәшлек байрамығыҙ, юбилейығыҙ айҡанлы беҙҙең ижади төркөм исеменән дә тәбрик һүҙҙәре ҡабул итегеҙ. Хоҙай һеҙҙе сәләмәтлектән, күңел көрлөгөнән айырмаһын. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Хәбәрең юҡ бу ара, эшләрең күптер моғайын. Хәбәрең юҡ бу ара, эшләрең күптер моғайын. Хәл белешеп китәргә дә чыкмый тора микән җаең? Хәл белешеп китәргә дә чыкмый тора микән җаең? Апалардан, хаталардан сакла баламны, Ходаем, хәвеф-хәтәр адым саен. Гомер юлың матур булсын, шатлык белән тулып торсын, йөрәк маем, балакаем. Гомер юлың матур булсын, шатлык белән тулып торсын, йөрәк маем, балакаем. Бала салган кайгылардан, бар кайгыдан авыр диләр. Бала салган кайгылардан, бар кайгыдан авыр диләр. Буй җиткәч тә бала һаман бала булып калыр диләр. Буй җиткәч тә бала һаман бала булып калыр диләр. Апалардан, хаталардан сакла баламны, Ходаем, хәвеф-хәтәр адым саен. Гомер юлың матур булсын, шатлык белән тулып торсын, йөрәк маем, балакаем. Гомер юлың матур булсын, шатлык белән тулып торсын, йөрәк маем, балакаем. Адашмас.